Tiˆmoˉseˍ htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ awˉ lawˉ teˇ k'oˆ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ uiˍ 1. Ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ piˇ taˍ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tcuh yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ Pawˇluꞈ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve yaˇ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve Tiˆmoˉseˍ htaꞈ liꞈ chi bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha leh ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, ha k'aˉ puiˉ ve teˇ ceuˬ leh dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ geh cawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ Maˍkeˍdawˇniˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ, Eˇfeˇsuꞈ venˇ awˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ taˉ tuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Peun daꞈ ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˇ g'a maˍ piˇ tuˬ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ htaꞈ chehˇ tcuh taˉ laˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, kaˇ puiˇ kaˇ la teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ k'oˆ leh, peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ g'a taˍ uiˍ tuˬ, nawˬ yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chehˇ tcuh taˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Tawˇ g'awˬ daꞈ tuˬ ceh tiˉ te tawˆ la ve yoˬ. Nawˬ yawˇ hui htaꞈ tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ hui haꞈ pehnˇ ve cawˬ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ dawˇ law taˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve chi lehˬ, daꞈ kehˬ ve nyi ma, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve nyi ma leh, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve nyi ma, chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn htaꞈ ceh tiˉ tawˇ yaw daꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ maˍ paˍ te gaˇ ve htawˇ, yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, nyi ma uiˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui k'oˆ chehˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hui maˇ shiˍ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ awˬ hk'aˇ suh hteˇ lehˍ te k'ai htaˇ, awˬliˇtawˇhkawˇ lehˬ daꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw hui awˬ pon awˬliˇtawˇhkawˇ teh taˍ ve maˇ heˆ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ te ve chaw, maˇ na yuˬ puiˉ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve chaw, venˇbaˆ te ve chaw, maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve chaw, bon liˇ htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan te ve chaw, awˬ pa awˬ e htaꞈ dawˆ ve chaw, shu htaꞈ tiˇ pehˍ ve chaw, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ pehꞈ ve tzuhˆ ve htaꞈ te ve chaw, chaw htaꞈ hk'awˇ yuˬ ve chaw, heˍ ve chaw, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo heˍ ve chaw leh, cawˇ ve maˍ hk'aˇ htaꞈ hehꞈ hkehˉ ve chaw, chaw chi teˇ hpaˍ awˬ pon awˬliˇtawˇhkawˇ teh taˍ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ taˍ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve yoˬ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ oˇ ve lehˬ, awˬ bon uiˍ ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, kanˉ chi htaꞈ te tuˬ ngaˬ ka tiꞈ yeˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ taˍ leh, ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, yawˇ htaꞈ fawˉ mehˍ ve leh hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve htawˇ, ngaˬ maˇ shiˍ leh maˇ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te ve pa taw, yawˇ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, yonˍ ve leh haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ geh teˇ geh, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ htawˇ ca k'oˆ maˇ peuˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ g'a ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇbaˆ yaˇ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, cawˇ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na haꞈ yuˬ cawˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hk'aˬ ma yeunˇ hkanˍ puiˉ jaˇ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ shu aꞈ kehˉ venˇbaˆ uiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ, yawˇ ngaˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, ngaˬ lehˬ henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ ve hkunˉ hawˉ hkanˇ maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ leh, chaw yaˇ mawˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ co co taiˍ taiˍ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ. Aˍmenˍ. Ngaˬ yaˇ Tiˆmoˉseˍ-oˬ, ponˬ laˬ htaˇ shu G'uiˬsha awˬ tan te leh nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ tawˇ chi hk'e peꞈ laˇ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ vawˆ taˍ leh, venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh daꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ pon maꞈ bawˆ loˬ. Venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve nyi ma htaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ baˬ taˉ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ luˬ k'ai ve hk'e, yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htawˇ luˬ k'ai peuˬ. Yawˇ hui awˬ hk'aw lo Huˍmeˍnehˇ leh Aˍleˍsaˍduˆ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn henˇ yuˬ tuˬ, Saˍtanˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo ngaˬ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ peuˬ.